Peter laikhak nihna bung 3. Toupa hongpaina ding thuchiam. Deihtakte aw, tua na kiang ua ka gelh laikhak nihna ahi. Hiaite gela theih thak nawnna in na lungsim siang uh ka tok thou hi. Zawlnei siangthoute thugen kholh leh na sawltakte uh kama Toupa leh Hondampa thupiak na theihgigena ding un hiai thei masa un. Ni nanungte ah mi simmoh hatte amau utna banga omin simmoh kawmin amah a hongpai ding uhi. A hongpai nawnna thuchiam koiah siamtung akipan bangkim a om ngeingei bangin pi leh pute ihmut ni akipanin a om zel ngala a hon chi ding uhi. Pathian thu in nidang lai pekin vante a hong om chih a kitheihmoh bawl ua, tui akipan leh tui zanga leitung kibawl ahi a, huai tui mahin a tum a, a mangthang ta hi. Himahleh tua vante leh lei omte huai thu mahin Pathian limsak lou mite vaihawm leh mi manthat ni a dinga sitin mei hihsiat dinga kholkhawm ahi ta hi. Himahleh deihtakte aw, hiai thu kam khat pen mangngilh kei un. Toupa ngaihin ni khat tuh kum 1000 bang ahi a, huan kum 1000 leng ni khat bang ahi chih mi khenkhatin zekai a sak bang un. Toupa zaw a thuchiam ah a zekai kei hi. Kuamah a manthat deih lou a, mi tengteng hong kisik deihin noumau lamah a doh zouzaw hi. Mansa a om poimohna. Himahleh Toupa ni zaw guta bangin a hongtung ding, huai ni chiangin nakpi tak a gingin vante a mangthang ding, thilbulte mei a haltuiin a om ding a, lei leh a sunga nasep omte a kangtum ding hi. Huai thilte huchibanga mangthang vek ding uh ahi chih na theih un. Omdan siangthou leh Pathian limsakna lamah mi bangchibang hi ding na hi ua, Pathian ni hong tun baihna ding lamen leh phatuam ngai taka ngakin, huai ni a tun ziakin vante hong kang a in a mangthang dia, thilbulte leng mei a haltuiin a om ta ding hi. Himahleh a thuchiam bangin van thak leh lei thak a sunga diktatna omte i lamen hi. Huaiziakin deihtakte aw, huai bang thilte na lamet ziak un nin bang lou leh gensiat beiin khamuang tak a na om uh a hon muh theihna dingin thanop suah un. Huan i unaupa deihtak Paul in leng a kianga pilna piak bang zel a na kiang ua a gelh bangin Toupa dohzohna hotdamna in sim un. A laikhak tengteng ah huai thute genin huai mah bangin a gelh hi. Huaiah thu theihhak, thu thukte a om a, huaite mipil lou leh mi kiploute'n Laisiangthou dang a ngaihkawi bang un a ngaikawi ua, amau leh amau siatna dingin a zang uhi. Huchiin deihtakte aw, noute'n tua thute na theihkholh ziak un pilvang un, huchilouin zaw migiloute diklouhna a pimang a omin na kipna ua kipan a puk kha ding, na kipna ua pan na puk kha ding uhi. Himahleh i Toupa leh Hondampa Jesu Khrist hehpihna leh theihna ah hong khang un. Tu leh tangtawnin amah kiangah thupina om hen. Amen.